Bütün dünyanıñ ukrainler Ukrainada açlıq deviriniñ qurbanlarınıñ hatırını ürmet etkende, bu vaqıtta Büyük Britaniyada, Amerika Qoşma Ştatlarında bu facia aqqında dünyağa haber bergen mühbirlerini, alimlerni hatırlatalar. Endi 1980 senelerde başqa çetel alimler ve tarihçiler bu mevzuğa qayttılar. Olar kösterüvlerni topladılar ve qorqunç facianıñ vesiqalarını, Ukrainada açlıq deviriniñ sebeplerini ve aqibetlerini talil ettiler. Postgenotsidnost kontseptsiyası yaratılğan edi. Şimdi olğan vesiqalarğa köre, belli oldı ki, ukrainalı halqnıñ genotsidi 1932 üçünci senelerde VKPB reberlerinen ve Sovet Birligi ükümetinen azırlanğan edi. Açlıq sununen yapılğan edi ve çoqusını ukraintslerden ibaret olğan ealini million ölümine ketirgen. Açlıq vaqıtlarda Sovet ükümeti adamlarğa Ukrainadan ket munasebet etilgen edi. Diger memleketlerden aç olğanlarına içün kelgen yardımını qabul etmege istemey ediler. Ya kommunist rejim ile çoq ölüm aqqında malümat susmaqta ve saqlamaqta edi. Qorqmayıp, cesurnen facia aqqında aytqan Moskvada Mançester Gardian gazetasınıñ mühbiri britan Malkolm Mageriç olğan edi. Yaşlıqta o kommunist ğayelerni imaye ete edi ve 1932 senede Moskvağa ketti. Lâkin episi olğanını kibi körip, kommunizm onıñ közünden çıqtı. 1933 senede Malkolm Ukrainada açlıq olğan haberini körmege istey edi. Sovet ükümetiniñ razılıqsız bile Ukrainada, Kavkazda, bulunıp öz farzğa inandı. Öz açlıq mevzusında reportajlarını elçi poçtanen Mançester Gardianğa yollay edi. Çünki tek öyle tarzda sovet tsenzuranı keçip bile edi. Bütün malümat neşir etilmedi, üç levha tahallüsta çıqqan edi. O, köylülerniñ ölüm aqqında añlata edi, tek kerçek tarihlerni qayd etmedi. Bu levhalar yardımınen açlıqnıñ miqyası dünyağa belli olğan. Sovet Birliginde Malkolm Mageriç öz işdaşnen ve vatandaşnen Financial Times gazetanıñ Garri Jones mühbirinen tanış olğan. Ukrainanıñ alı onı da eyecanlandı. O vaqıtlarda Jones britan gazetler içün yaza edi. Onı nemse ve amerika devriy neşirlerde basılınğan edi. 1933 seneden evel Gret Jones Sovet Birliginde üç kere buluna edi. İlk seyaat vaqıtlarında Garret öz vatandaşlarınıñ tarihını tasvir ete edi, o, Con Yüzdür Donetskniñ qurucı olğan edi. Ekinci sefer, Leninniñ Nadejda Krupskaya tulında intervyü almaq içün ketken. Martnıñ 1933 senede, Sovet Birligine üçünci soñki sefer ise ketkende, Garret elçihaneniñ ve Qoşma devlet siyaset ükümetiniñ Ukrainağa çetel mühbirlerge kelip çıqmaq ihtiyaranı farqına almadı ve razılıqsız seyaatqa ketken. Kerçek, Garren Consqa Mançester Gardianda Magericniñ açlıq aqqında maqaleler tolusınen añlaşılmağan, çünki olar müellifsiz neşir etilgen ediler, pek tarir etilgenler ve gazetada terenge saqlağanlar. Martnıñ 29-ında 1933 senede Berlinge qaytıp, Garren Jones çoq gazetlarda neşir etilgenini bildirdi, ayrıca amerikalı New York Postta da. Mına bu isbatlarnıñ qısımı. Men çoq köyni keçtim. Er yerde ağlavlarnı eşite edim. Bizde ötmek yoq. Biz ölemiz. Biz ölgenimizniñ Angliyada haber etiñiz. Resmiy şahsilerniñ çoqusı açlıq olğanını red eteler. Amma daa bir öyle red etüvden soñ men polğa bayat ötmekniñ ufaqını atmağa cesürini aldım. Qurşun kibi köylü polğa atıldı ve aşadı onı. Öyle de portaqal qabuqlarnen tekrarlanğan. Nakliy memurlar bile ve zabitler meni bildirdiler ki, gece vaqıtta köyde seyaat etmege kerekmey, çünki açlıqtan deli olğan adamlarnıñ sayısı çoq. Iosif Stalin diktatordan ğayrı, açlıqlar daa Corc Bernard Şounı nefretlengenler, onıñ aş aqqında ikâyeler içün, sanki olarda er şey yemeknen tolu, amma aş yoq ve köylülerde alan işler içün taqatı yoq. Lâkin onıñ mesacı işançsız qabul etilgen. New York Timesnıñ Moskov mühbiri Uolter Düranti açlıq olğanını red ete edi. O, Ruslar açlar, amma aç degiller levhanı yazdı. Anda sovet çoqraqlarğa yönetilgen. Çoqusı Dürantige inana edi, çünki mühbir dünyasında yahşı itibarı bar edi. 1932 senede o Stalin beş yıllıq aqqında reportajlar içün o jurnalistika saada neticeler içün büyük amerikalı Pulitzer mukâfatını aldı. Bunıñ içün cevap olaraq aprelniñ on üçüncisinde 1933 senede Financial Times açlıq aqqında ekinci maqaleni neşir ete, anda Uolter Duratnıñ ideyalarını qaba tarzda red ete. Garri Cons emin edi ki, baarniñ 1933 senede açlıqnıñ sebebi köy hocalıqnıñ kollektivizatsiyası olğan. Köylülerde zorbalıqnen bütün bereketini ala ediler ve aynı bu vaqıtta endi yem yetmegen içün ayvanlar öle ediler. Zengin köylülerni bolşeviklernen küreşni daa bir açlıqnıñ sebebi kibi aytalar. O vaqıtta güzel köylülerniñ altı-yedi millionı tuvğan yerden quvdılar ve onen devletniñ iş potentsialına şiddetli uruv bergenler. Tezden bu maqale neşir etilgen soñ, Sovet Birliginiñ çetel işleriniñ naziriniñ Büyük Britaniya baş nazirge yollağan şahsiy mektübinde haber berilgen ki, Garri Consqa Sotsialistik Sovet Cumhuriyetleriniñ Birliginde bulunmağa yasaq etilgen. Bazı vaqıt soñra Garri Cons Sovet Birligine qarşı casuslıqta qabaatlanğan edi. Bu vaqia onı diger Sotsialistik Sovet Cumhuriyet Birligi aqqında tenqidiy maqalelerni yazmağa teşviq etken. Olarnıñ birisinde Con Stalinni Beliy Sergey Kirov tedqiqçiniñ ölüvinde qabaatlandı. 1935 senede dünyağa seyaat etip, Garri Cons aydutlarnen Mongoliyada öldürgen edi. O, 30 yaşına kirgende, bir kün evel oldı. İçki işleriniñ milliy komissariatı Consnıñ ölüvine alâqası olğanını iç bir isbat yoq, amma tömetler qaldılar. Ep bir eki britan mühbirleriniñ tırışqanları boş olmadı. Angliyanıñ cemaat arasında Ukraina halqına sevgi ve acılıq ösmege başlandı. Bu vaqıttıda o zaman Ukrainanıñ alı adaletsiz olğanını bazı devletler qayd ettiler. O zaman Büyük Britaniyada İngiliz-Ukrainalı komiteti peyda oldı. O asılda ukrainalı-britan munasebetler tarihinde yañı bir şey edi. Çünki İngiliz-Ukrainal komitetinde iç bir ukrain olmadı, o temiz britan komiteti edi. Öz maqsadlarına ukrain halqnıñ qoruvı, ukrainalı halqı birleşsi ve serbest olsun dep yardım etmege qoya ediler. Ve o devlet demokratik Avropanıñ parçası olmaq kerektir. Pek meraqlı felsefeler ilân etilgen edi. Ve bu komiteti özüni britan cemaatçılıqqa ve ükümetke Ukrainada olğan vaqialar aqqında aytmaq vazifeni qoya ediler. 1935 senede Ukrainağa britan teşkilâtınıñ deñişme munasebetlerini tasdiqlağan vaqia keçti. Britan parlamentiniñ on dört aza ve altı belli teşkilâtçı Millet Ligasına Lehistanda ukrain ealini cebir ve taqip etkenini ifadelengen petitsiyasınen muracaat ettiler. Mayısnıñ 29-ında ve 1935 senede Büyük Britaniyanıñ meclis teşkilâtına, Con Hilsonnıñ meclis başına, bu Lanselot Loutonıñ britan ükümetine çağıruv edi. Yani Ukraina, bu Lanselot Loutonıñ britan ükümetine çağıruv edi. Yani ukrain meselelige diqqat etmek ve ukrain azat etken areketine daa da çoq yardım etti. Onen kontaktlarnı ve añlaşuvlarnı qıdırmağa. Kelecekte yahşı bir iş belki. 1933 senelerde bu repressiyalarnı da çekti. Fevralniñ birisinde 1939 senede Lanselot Louton Londonda keçken Yaqın ve Orta Şarq teşkilâtınıñ toplaşuvında balaban maruzanen söz aldı. Ukraina, Avropanıñ eñ büyük meselesi, maruzanıñ metini Şarq Avropa ve zemaneviy Rusiye mecmuasınıñ saifelerinde neşir etilgen. Baş muarriri özü Lanselot Louton edi. Bu maruzanıñda Louton Ukrainada açlıqnıñ sebeplerini açıq ve işançlı şekilinde aytqan. 1931 senede köyniñ zorbalıqlı kollektivizatsiyası başlandı. Sovet Birliginiñ iç bir başqa köşesinde Ukrainada kibi kollektivizatsiyağa qarşı küçlü ve inatlı küreşi olmağan. Çünki tsar vaqıtlarında rus köylüleriniñ çoqusına baqmadan, ukrain köylüler köy teşkilâtçilerini bilmey ediler ve er kes öz şahsiy hocalıqnı baqa edi. Olarnıñ emirine qalğan aqçalarnen öz ukrainalı yaşayışnıñ tarz içün küreşe ediler. Neticede, köylülerniñ beş millionı açlıqtan ve diger sebeplerden ölgenler. Ğarpta bu facia aqqında bilmeyler bile. O 1932 üçünci açlıq senelerde kene de inqilâp gizlilik belli oldı. 1932 senede o arbiy teşkilâtı olğan edi. Onda Qırmızı Ordunıñ başıları iştirak etken ediler. 1932 senede ise daa 400 adamnı apishanede qapattılar. Bir-birinden belli ukrainler ağır cinayetlerde qabaatlanğan ediler, yani milliy vatanperverlikte ve körünmeyip ğayıp ola ediler. Lancelot Louton. Ukraina Avropanıñ eñ büyük meselesi. 1939 senesi. Öz maruzanı mühbir britan cemaatçılıqqa ve diger memleketlerge Ukrainağa yardım etip, onen birlikte olmaq celp etüvnen bitirgen. Bugünge qadar aktual olğan sözler. Bizim Şarqiy Ukrainada küreş, Qırım işğal olğan alıları, bu mesele içün dünya diplomatiyalarınıñ tırışqanı, Minsk ceryanı ve siz de baqıñız, Büyük Britaniyanıñ qaviy nazar noqtası Ukraina tarafındadır. Biz onıñ qıymetini añlap ürmet etmege kerekmiz. Ve nasıl da o otuzıncı senelerde Ukrainada iç bir vaqıt olmağan adamnen aytılğan şiarğa beñzey. Lancelot Louton, Ukrainanıñ tarihını ögrenip, oña sevda olğan britan mühbiri. Ekinci cian cenki, adamlarğa qarşı yañı faşizm ve natsizm cinayetler, dünyada olğan suvuq cenki, olar episi ukrainalı otuz ekinci, otuz üçünci senelerde olğan facianı uzun vaqıt devamında sanki unutılğan edi. Amma keçmiş asırnıñ 70 amerikalı Ukrainadaki açlıq mevzusını Amma keçmiş asırnıñ 70 seneleriniñ başlanmasında ve 80 seneleriniñ soñunda ukrain diasporası ve aynen amerikalı Ukrainadaki açlıq mevzusını ögrenmege ve devamında tadqiq etmege yardım ettiler. 1986 senede tek Sovet Birliginde degil de, Ğarp memleketlerde de açlıqnı qabul etmegen vaqıtlarda Ukrainada Sovet Birliginiñ belli tarih müellifleriniñ birisi, Amerika Qoşma Ştatlar Stenford universitetiniñ professorı britan tarihçısı ve diplomatınıñ Robert Konveksniñ kitabı çıqa. Kitabıñ adı Jartva skorbi, sovetskaya kollektivizatsiya i golodomor lafqa hamil olğan. Tedqiq Ukraina halqqa qarşı olğan genotsidiniñ kerçekni pek yahşı aça edi. Birincinden, sovet totalitar rejimnen suniy ve planlaştırmadır. Konfeksten beraber 1981 senede başlap Jatva skorbi kitap yaratuvında, 30 yaşında Oklahoma ştatında universitetiniñ tarih ilimniñ yaş doktorı, ukrain milliy kommunizmniñ tedqiqçi Ceyms Meyster. O konfekste oña tanımağan çoqraq malümatlarnen işte yardım etken edi. 1986 yedinci senelerde Amerika Qoşma Ştatlar Kongressiniñ komissiya tedqiqçileriniñ direktorı ola edi. O tedqiqçiler otuz ekinci üçünci senelerde açlıqqa derecede qoymaq kerek edi. Kerçek, Meys indi Çeroki qabilinden tamırları kele. Bilgenimiz kibi, olar da federal ükümetniñ qararına köre öz topraqlardan başqa yerlerge köçmege mecbur olğan ediler. Aynı bu malümatnen öz ömür yazıluvında genotsidlerge meraq olğanını, ayrıca açlıq mevzunen meraqlanğanını qayd etti. O añlay edi ki, nedir halqlarnıñ aqreti ve genetik seviyede usundra telef olmasın dep, öz tarihiy mecburnen ukrainlerge öz qurbanlarınıñ sayısını qıymetini kesilmege fırsatını bermek saya edi. 1990 otuzıncı senede Ceyms Meys Ukrainağa köçken, Troyeşçinada yaşay edi. Kiyev-Mogilân akademiyada oquta edi. Den gazetasında çalışa edi ve Ukrainada açlıq mevzusını tedqiq etmege devam ete edi. Men Ukrainağa öz bahtlı yerini tapmağa kettim. Menim fikirime köre, bu ülkege ve milletke fayda ketirerim. Men isteyim ki, mında menim yaşayışımnıñ emiyeti olsun. Amerikada 200 millionlardan biri edim, amma Ukrainada men öz rolni oynayım. Ukrain dernekleriniñ, çetel cemaatlığınıñ, farqlı nesil adamlarınıñ, çoq ülkeniñ ükümetleriniñ tırışuvlarına köre, 1932 üçünci senelerde olğan açlıq ukrain halqnıñ genotsidi kibi qabul etilgen. Asılında, yigirmi asırında Avropa ve Amerika Qoşma Ştatlarınıñ ukrain halqnıñ facia aqqında añlatqanlarınıñ ukrain meselesine tez çezilmesini tilegenlerniñ sayısı çoq. Çünki olar añlay ediler ki, ukrain adalet meseleden bütün Avropanıñ kelecegi bağlı olğan edi.